Hello guys, once again welcome back to the another videos of channel. Here I'm your host, Mister Zeliang. After so many days gap, I'm back to my channel. So today I'm going to show you beautiful scenery of Moreh. Here we go. We are here for the shooting of choir, that is gospel album. We, the Hekakum PYF, are here. दिखाएगा यार, चिंता नहीं करने का। यहाँ पे, here is a beautiful lady. Hi, she's plucking a flower. So beauty in white. Hi. चलो, आया! What is this? Spider-Man! Oi! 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 Ala, ala, ala! Lua pa kam ta ze bam le su do, hera neng lamai de ga. Luibe ze pla, ne? Ni zu ga fairness bambe ze, beauty plus bambe ze pat le. Chibe di na tu na, lua ta dai ze. Ai, himlo hang rabe ze. Moreh lua. Good. Heme tum, heme ga hang dai ze. Anui Hekakum PYF me bau na mai. Heleu pa kena be te shooting te rang ta pe la mo la time le te la ra pau nang heleu re su do. Heleu le su do. Kang me bam ram mi ko ram do, ni ti ko ram sam na. A gu beng ne di lang da, mi lu pung ha kau ga. Heleu ze. Hera ra mang ne ta pa ta ga, heleu le ze ta pa ta le. This na ra ma hang hok la de le ni. Hang in be pe lo ma he. We are more than 30 people. Yeah, 30 and above, right? Yes, yes, yes. So, अरे यार, धीरे धीरे दिखाएगा। अरे यार, advance we cannot show all about. Drone तो दिखाएगा नहीं यार, अच्छा, ठीक है, ठीक है। पसीना भी नहीं आया, क्या हो गया? क्यों आएगा रे अपन? Fairness वाला है ना? Fairness वाला, ice cream यार, lovely. मजा तो आएगा। आएगा जरूर। So living in Dima Hasao district, most of them, they have not visited yet. इस जगह को ये लोग ने visit किया नहीं है। ये तुमजांग, बोरेल छोड़ के ये जगह देख। Scenario, scenario. Ala, ala. Kena, kena kalu ni, देख. Even you have the right time to pluck the fruit. Here in this prayer mountain. So, for those who want, I will going to give them. I will let them eat. Am bang to ko da ma ka. Tumjang ma ta le ngo ma he. Tulu ma ta bam ga. Pechi lin tak te la ne. देख ना यार. ये नहीं, नहीं, no, no, नहीं. Wow. Na pa le pelu iben ya da. Oh. देख ना यार. Fruit name? The fruit. खाई के दिखाएगा इसको। ये one close का। वाह। Once more, one more, one more. Wow, beautiful, bro. Beautiful. Moi be pini pali ni. Very beautiful. Very beautiful jaga. See. अगर यहाँ से गिर जाए तो life बर्बाद हो जाएगा। खत्म। खत्म नहीं, बर्बाद। हाँ, बर्बाद। खत्म नहीं होगा। ठीक है। यार, इस जगह पे visit करके इस नजारे को देखकर आप फिदा हो जाएगा यार। इस नजारा को आप लोग को drone shoot से दिखाएगा। Drone यूं करके तो इंतजार रखिए, आप लोग रोकना पड़ेगा क्योंकि ये, because we are around 13 above people, so we are going to show them one by one through drone, okay? Through drone. Come on. Okay. अभी drone setup हो चुका है। अभी इस मोरेलो ना, मोरेलो mountain को view करके दिखाएगा यार। Ready, are you guys? Yes! Ready? Yes! Ready? Yes! Ni bana run dong de brega. Ga, amra man. Wang kam ra dong ya. Ga te na. Are you guys ready? Yes! Congratulations. ओए, आप लोग कहाँ जा रहे? कहाँ जा रहे? ओए, भाई लोग, कहाँ जा रहे? ओए, कहाँ जा रहे? कहाँ जा रहे? ओए। Hello, hello. Ka tei bi da tu na da. Ela tu na. खाना खाने का समय हो गया। नहीं, हम तो स्टिंग नहीं करता है। लालू, लालू। ड्रोन शूट तो कर लिया है। रात में वीडियोग्राफी करना, वायर में मैं भी, मेरा को भी विजिबल करना यार। This not a मामूली भाई। मेरा ड्रोन शूट तो कर लिया अभी। I will tell the another cameraman because I want to be a member of the choir and then I also sing with them. So, अभी करेंगे इस पापा के साथ। This is the final destination of Morella. Here comes the cross. We took 45 minutes. Bok tak teu na, bok tak teu le. Dang na pi mi. So finally, काम खत्म हो चुका है। इस जगह को छोड़कर अभी जा रहे हैं। रात हो गया, अंधेरा हो गया है, लोग भी काम नहीं चल रहा है, काम नहीं कर रहा है। इस जगह को अगर आप विंटर में आना है तो जैकेट उकेट लेके आना है, क्योंकि ये ठंडा।